Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer yaerdawq nar-awr sardawq ghov geuf lar kar-eu. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Yaerbof lafkhoer anr-eu yaerdawq heudawq-aq, dawqtsuif nafdui dui-eu dawqmuiq dawqma yaerdawq tiqdeuv pyeuf-eu mae. Yaerdawq heudeuv-anr nae aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu dawqma shif dawq anr-eu mae. Tif, Miqyaer. Nyiq, mirtsaqzaq. Smr, gaqdui dui-eu. Oeq, zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Ngaq, kharjan-eu tsawrhaq jan-eu jeq. Kov, maqya cawv-ir-eu. Shif, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu. Haeqnymr tiqdawq sair tiqdawq, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu aqjeq anr nga laer dzawgeuf lar kar-eu. Ardanq bae-eu dawq, Miqyaer. Miqyaer laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer heughaq aqjox ghae-eu Miqyaer nga laer aernar, Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 7 deuvzaq 21 lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, Miqyaer zawr huiq-awr zanqler paq-aer muiq-eu Miqyaer, nawmaf naeq-aer jawrluf-eu mirnae, nawmaf tiqjeq-iq guvkhar maqza laer aertaq-euq mae. Miqyaer, mqbae mirbae bae-euq Miqyaer, aqdui aerkeuv luf-eu Miqyaer heughaq, tif, zawr huiq-awr, nyiq, zawr muiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer yawhuiq mae laer aer ngae tiqjawr, smr yawq Miqyaer nga laer mawrlar. Tif, yawqgar navluf jawr, nyiq, yawqjeq navluf siqnya-awr, smr, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, zawr huiq-eu Miqyaer, smr yawq Miqyaer taef-aer maqngeur-eu, zawr muiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Zanqler paq-aer muiq-eu Miqyaer. Aqjox-aer muiq-eu nga laer aernar, Miqyaer-aq, smq ba Miqyaer mae. Tif, aqdui-anr bae-awr, nyiq, aqdui-anr bosav luf-eu, smr, aqdui-anr bibuq-eu Miqyaer mae. Teumirnae, Miqyaer laer aerkeuv ngae tiqjawr, Miqyaer-aq, zawr huiq-awr zanqler paq-aer zawr muiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, smr yawq Miqyaer pyeuf-awr smq ba Miqyaer mae laer taqngaer de. Nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr laer aer ngae tiqjawr, mirtsaqzaq laer aer ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu laer aer ngae tiqjawr, mirtsaqzaq-anr gaq-eu laer aer ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq lawr nae aqjox ghae-eu tsawrhaqzaq la laer aernar, tsawrhaqzaq smq yaw aqtsawr, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu tsawrhaqzaq, aqjeq mirnae coq-ir la, aqjeq mirnae ghaq baq-eu la, aqjeq mirnae ghaq maqkhav nya-eu la aernar, haeq teu smr jeq baqdanae mae. Miqyaer tsawrhaqzaq aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeq-eu khawf, yawshaef khanqsaer anr-eu tsawrhaq bae pyeuf naeq-eu khawf, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, yawkuir dzaq mawf-eu mirnae, yawsar tov mawf-eu mirnae, yawkawr-aer geufmawf-eu mirnae, coq-ir-awr nae, Miqyaer-euq zaq iqbaxzaq pyeuf-ir-aq, naef saqdaq-eu zaqkhav pyeuf-ir-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer naef sanqpaq hawr-eu naef-euq baqmaf-eu gharduq shiqbuir lanma baetaq-euq gar bijawr-ir-eu laer, naef saqdaq aqyawf baqmaf bijawr-ir-eu laer baetaq-euq gar, naef sanqpaq naef-euq baqmaf tsawrhaqzaq-anr shirtawv-awr nae aqyawf naeq-aer bijawr le-eu laer pyawq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqjeq laer Tsawrhaqzaq heulof-aer doer gar khawf, smrdawq tiqdawq ir ma. Gaq-eu mirnae, gaq-eu laer aer ngae tiqjawr, gaq-eu aer-eu heu oeq jeq jav, oeq dawq jav. Tiv, storge aernar, shiqshaq taf-eu yawqha paeqzaq gaq-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, philia, cawq gaq-eu lof-aer gaq-eu. Smr jeq tiqjeq nar, eros, aqbur aqli, miqzaq khaqdzerzaq gaq-eu. Hae, gaq-eu heu smr jeq yawmuiq mae. Aerkhawf, yawmuiq law hawr khawfni, tsawrhaqzaq zmqlaeq-a. Zawqjir lafkhoer khawfni, maqtsaq maqdzoer maqghoer maqgaq, aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu khawf iqdaeq iqcae jav. Cawq gaq-eu heu khawf, tiq ghaq tirghaq puiq, tiq ghaq tirghaq muir, ardanq bae ngae gaq, arsaq saqlar ngae byae, maeqshi paw-aq gaq-awr, narkhan paw-aq micaer nae tsawv-eu. Aqbur aqli gaq-eu eros, erotic, romantic, aqbur aqli gaq-eu heu yawmuiq mae. Khaqdzerzaq tiq ghaq, miqzaq tiq ghaq-eu gharduq. Aerkhawf, tsawrhaqzaq zmqlaeq-awr nae, aqbur aqli-eu garkawv-awr nae zmqbanq duidui luf-a. Aerkhawf, gaq-eu teudeuq navmaqtser gordzaeq-eu, shawrdzaeq-eu, muiqdzaeq-eu, zifdzaeq-eu, gmqdzaeq-eu gaq-eu tiqjeq jav nga. Aqgaqpaeq gaq-eu jeq. Aqgaqpaeq gaq-eu nar, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu. Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu heu-aq, aqjeq zalar nga laer gaq-eu maqngeur. Aqjox-aer muiqnaeq nya nga laer gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq za ngae tiqjawr, zawqjir gaq-eu jeq khawf byan dzaeqlar, cawq gaq-eu jeq khawf muiqdzaeq lar, miqshawr yozaq gaq-eu jeq khawf sarjax zif dzaeqlar-eu mae. Teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu aer ngae-aq, aqgaqpaeq gaq-eu, aqjeq keuvle teurle aqjox ghae gar khawf, aqjox doer aqjox dza gar khawf gaq-eu jeq nae gaq-eu gar aermawf-eu mae. Nawr iqnan aqjox doer aqjox dza aqjox jawf-awr nae aqjox ghae gar khawf, Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Nawr siqnya-awq. Tiq ghaq-iq nawq-anr gaq-eu maqjawr-a laer taqnoeq. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Tiq ghaq-iq nawq-anr maqgaq khawf, Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer tiqdawq, nyiqdawq tiqdawq-aq tsawrhaqzaq, smrdawq tiqdawq-aq gaq-eu, oeqdawq tiqdawq-anr ir ma. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq laf lef-eu mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr aqyawf-euq zaqyo bifnaeq laf nga. Zaqyo khoerghaq Yeqsur Kali laer kur mae de. Sanqpaq Yeqsur garkawv-aq, laqkhaq caerlar-eu, nuisar zalar-eu garkawv mae. Aqyawf-euq garkawv yagaq-awr nae yajan-euq nar, teumirnae nawr jir nuisar za-awr laqkhaq caer mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv narhaq-awr jan-awr nae aqyawf-anr hageuf yawq. Aqyawf aqdui iqbaxzaq-eu gharduq mirtsaq khoertav daefle-awr nae dawqmaeq maeq yaf-awr, zanqler paq-aer ghae jeq 10 jeq 100 jeq janr yaf-awr, aqyawf aqdui-euq iqbaxzaq-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav shirdan ler-euq mae. Lormav deuvma 4 deuvzaq 25 lafkhoer aertaq, aqdui-euq yawbanq yawlaeq baqdanae Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqyawf ghofdaef lar-euq baqdanae aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Teumirnae Yeqsur nawq-euq iqbax gharduq shirdan dzeur maeq de. Nawr iqbax nawq-anr caw dzaqlar gar, guq dzaqlar gar guv nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan yawq. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq gar jan yawq. Khoerngae tiqjawr, dzeurlaf-eu yawdoer dawqtawvluf-anr sivdzae jir-awr, iqnan nawr yapuq yamawr-eu yawqjeq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nar ghaqler mae. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, yawmuiq muiq-aer, yawshuif shuif-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer daefnya mae de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nawq-eu gharduq shirdan-euq gar nawr jan-awr nae hageuf yawq. Ngaq dawq tiqdawq ir ma. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aertaq-euq mae. Jan-eu aerngae tiqjawr, hageuf-eu gar aer mae, narhaq-eu gar aer-eu mae, haw-eu gar aer-eu mae, kurcawq-eu gar aer-eu mae. Teumirnae iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqkur cawq mawf nya laq? Sanqpaq Yeqsur nawq-euq lafkhoer maqbi jawrle mawf nya laf? Aqjeq mirnae aernar, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur-anr kharjan-awr kharha geuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aertaq-euq mae. Iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq nuima larghov yawf-awr nae khovluf mae de. Nawr nawq-euq nuima larghov pandaef nar-aq, aqyawf-anr jan-awr hageuf ngae tiqjawr, aqyawf nawq-anr naeq-aer cawqcawq le-eu gharduq, tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir ni nawq-anr naeq-aer jawr-eu laer, nawq-euq nuima lafkhoer jawrle mawf mae. Nawq-anr naeq-aer jawrle ngae tiqjawr aqjox muiqla aernar, kofdawq tiqdawq-ir ma. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a, maqya cawv-ir-a, maqya cawv-ir-a aer ngae tiqjawr aqjeq laer aermawf la aernar, shiqbuir lanma-anr maqya ir-a laer aermawf-eu mae. Li-eu maqbaw ni nav-eu duqkhanq-anr maqya gar-ir-a. Aqyuif aqnyir-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf nar-aq, yawduq bawni shiqbuir lanma-anr maqya ir-a, miqdzaq lanma-anr maqya ir-a, li-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr maqya bibaf anr-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Teumirnae Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq shiqbuir lanma-anr ya ir gar guv khar maqza. Yawduq bawni nawr shiqbuir lanma-anr maqya ir-a, maqya cawv ir-a de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf yawq. Arsaq saq-eu dawq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-euq mae. Shiqdawq tiqdawq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae aernar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf nar, shiqbuir lanma-anr maqya ir-eu taf, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Mqtav mirkhanq-aq, nar-awr gawr-eu jeq maqjav, myavbir dov-eu jeq maqjav, nuima cawv-eu jeq maqjav, mirtsa khawf shuir nae khawq taq-a, kavpyawr khawf saer nae taw taq-a laer aertaq-euq mae. Khoergar, nawr ngar aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, yajawr ler-eu yawduq baw mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, heuzir yadaef-eu taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir mqtav mirkhanq-anr yajawr lerni Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-awr, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf yawq. Yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.